Presidente Autoridade de Administração Município de Ili, Guilherminha Saldanha atau Liahirakne, ho diresponde ba preocupação comunidade nian, kona ba coveiro sira nebe husu osan ba família matebian, ba inghira atu hakoi mate isin iha cemitério público sira iha Município de Ili. Ho preocupação ne, Guilherminha husu público atu hato keisha ba inghira enfrenta situação ne, tamba coveiro sira ne, funcionário público, nebe sim osan kada fulan husu estado. Aonoi informasaun na bema ho kara kato kata hakoi mate kera ikua ne gratuito la iha emaida na bema ka hatu husu filifale ba iha familia en lutara sira kata hatu kera ikua nene tenke selu o hakoi mate ne tenke selu triste tebes no lamenta kari ki atitude balo husi koveru sira maka halo irane favor husu ba comunidade hato queixa ho evidência Josega Antônio Francisco para depois a me bele foti ação disciplinar com a ba emerne mai be hakara katete kata iha haunia tina ida resi mandato pel hato kata la iha orientação e la iha base legal ida ato coveiro sira cobra filifale Kusi familia mate ninian kata ten ser selo o hira ser ke rekwa. Koveru sira hane sa funcionario, balo hina ba funcionario permanente, balo funcionario agente administração pública, na be manka tuir contratação na be mak sira halu kata ser ni servicio na bane hatu ke rekwa. No mos hakoi mate o hira ia emaruma na be ke mate. Ba hakoi ia cemitério pikusiga, kakaulido ho ia beduisne. Awan ini situasi ini dan situasi ini memang ke tentu itu sih khususnya ya publik levanta. Kamu sudah kenyas. Oin saya otoritas municipal di sini, kuantan saya entitas publik ini memang responsabel bahwa gestam di sini terus bela zero tomak hakoi mati sih. Inklui emprega ya, kuveru sih, inklui hakoi, ater remat. Então, plano ministerio ini exatamente para tal dekrat lahir ini, inklui mos para atu halo prohibisam sih bahwa wanhira iya coveiro sira, na vema ka halo cobrança ilegal wan hira acontece ia cemitério sira. Wan hira ba wan hira simu mate isi sira no hakoi hana ba. Autoridade municipal ele deu uma instrução ao senhor presidente e para que atu bele fiscaliza atos ilegais sira na ka acontece ia cemitério sira. Total coveiro nebe destaca ia cemitério público município de Ili hamutuk tolunulu resinen. Cemitério público e município de Ili hamutuk lima composto de Santa Cruz, Bekusi, Kakaulidun, Bidau Santana, no B2. Ter observação GMN da daune cemitério público Bekusi mos, laihona espaço atu hakoi mateisin, Abraão Amaral, GMN.